uMboweni usebenzise ithuba lokuziphindisela kulamaqela ngexa ebechazela ikomiti zezimali zaseParlamente ngohlahlo lwabiwo-mali lwalonyaka. Uthi izityholo azityatye kwayile mibutho azixhaswa nobubuphi na ubungqina. When people talk austerity, I don't know what they're talking about. If, for example, 56% of your budget is social services. But anyway, it's in the nature of politics. People have to be seen to be saying something smart and clever, I suppose. Kodwa lamaqela same ngelithi imali azabelwe inkamnkam nezinye inkonzo zenhlalanhle zakubangela abantu abazamkelayo bathwaqwe yindlala nangakumbi. Amanye amaqela aphikisayo eParlamente ayavumelana nabo. The poor in South Africa are getting poorer as a result of below inflation increases and the 27 cents per litre increase in the fuel price, which disproportionately affects the poor rather than the middle class in society. Fiscal consolidation and austerity have never been a mechanism to stabilize that anywhere in the world. There is no scientific illustration anywhere in the world that says that fiscal consolidation can make you meet your debt obligations in the manner that it is. Eminye imibutho izinqomile inzame zesebe lezimali zocutha ityala elikwelitwa ngumZantsi Afrika. Kodwa le mibutho ingekho buhulumenteni ikwakhwele izehlela kwisebe lezimali ngokuphungula imali yesebe lemfundo isiseko ngepersente ezingaphezu kwesi-7. Izichasile nenjongo zikahulumente zokuphungula imivuzo yabasebenzi basebuhulumenteni. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.